Aquí na un garden ta vende diferente clase de siembra y ornamental plants na Calle Núñez, ta queda ya vendible este un clase de siembra ta llama el poinsettia. A según con el caretaker si Rolly, ya sale pa este maga siembra na Manila que vendible na tiempo de Pascua. Puede comprar con el poinsettia na valor de 450 pesos. Manada. Mas manada de onde ta compra na Zamboanga. Aquel lang. ¿Dónde se sabe mga poinsettia si cuánto el valor? Na Manila sí, pero no sabe si cuánto es, eh, na Manila. ¿Aquí cuánto está vende? 450. Sí. Es siembra ta llama poinsettia ta queda rampante y vendible llegar el tiempo de Pascua. Cuando el mga vivientes ta compra con este para man display na di ila mga casa. Ah, vale daw para na casa. Para na casa, sí. El poinsettia, uno del mga símbolo del Pascua por causa según el flores y este y el hojas por may estrella. Puera con este siembra, más rampante el mga plastic poinsettia ta vende na mga establecimiento. Este ta sirvi decoración ta pone na casa, na mga establecimiento y na mga Christmas tree. Crystal Almonia, Dateline, Zamboanga.